Jejeje, ¿qué pasa, técnica? Sean bienvenidos una vez más al canal y aprovechamos en esta ocasión que tenemos que hacer el mantenimiento de nuestra impresora 3D para traerles un nuevo video del mantenimiento y montaje, ya que en el anterior video la velocidad se nos fue un poco de las manos. Así que dale con la intro y empieza el video.